Билэргэ курдук, бу саха норуотун саамай кылаан чыпчаала олоҥхо. 2005 сыллаахха Парижка ЮНЕСКО штаб квартиратыгар биһи олоҥхобутун киһи аймах тылынан уонна материальнай оһох культуратын кылаан чыпчаалын быһыытынан биллэриллибитэ. Ити биллэн турар улахан суолталаах. Биһи олоҥхобут бары өттүнэн, уус-уран да өттүнэн, ис хоһоонунан даҕаны, толоруллуутунан даҕаны барытынан чахчы аан дойду эпостарын кэккэтигэр киирэр уонна биир бастыҥ айымньы быһыытынан сыаналанар. Дьэ ол олоҥхобутун биһиги үөрэппиппит, урукку бичиккэ түһэрбиппит, чинчийбиппит остуоруйата эмиэ элбэх. Аан бастаан олоҥхо уонна олоҥхобут диэн өйдөбүлү наукаҕа биллиилээх учуонай, айанньыт чинчийээччи Александр Федорович Мендельдов киллэрбитэ. Онон мин бүгүн эйиэхэ олоҥхону сурукка-бичиккэ түһэрии, хомуйуу боппуруоһун кылгастык сырдатан аарыам. Дьэ, ол курдук аан ити Александр Федосеевич Мендельдорф 1943 сылларга Саха сиригэр улахан экспедиция тэрийэн үлэлээбитэ. Кини бэйэтэ айылҕа үөрэхтээх этэ. Ол гынан баран үрдүк культуралаах улахан учуонай буоларын быһыытынан кини Саха сирин олохтоохторун, чуолаан сахалар олохторун-дьаһахтарын, кинилэр культураларын, кинилэр тылларын кэрэхсээн хомуйбут, үөрэппит уонна күннээҕи дневнигэр олус элбэҕи бэлиэтээн аарбыт эбит. Дьэ онно көрдөхпүтүнэ кини күннүгэр суруйбут дьэ түүн үөн саана мин улахан онолуйар ырыаттан уһуктан кэллим диэн ону мин дьиктиргээн тахсан көрбүтүм һиидьи сахаларым кулуһун тула олорон олоҥхолуу олороллор эбит. Ону мин ыйыттым ыйыты тугун алларый диэн. Ону дьэ ити олоҥхобут олоҥхону толорор ити айыы бухатырыллаата, ити абаа бухатырыллаата игин итинник быһааран биэрбиттэр. Дьэ онтон ыла бу олоҥхо уонна олоҥхото тустарынан өйдөбүлү мин диэн дур ити уоллаа билиэтээһиннэригэр уонна быстахтык да буоллар Эриэдэ Бэргэн диэн олоҥхону хахалыы уонна немецтии тылынан суруйан турар. Онон биһиги олоҥхону урукку бичиккэ түһэрии түһэриини академик Александр Федорович Мендельдорф аатын кытта сибээстиибит. Аамай кэрэхсэбиллээҕэ диэн баар бу Александр Федорович Мендельдорф саха тыл материалларын үрдээх хасыһан хомуйбут. Ол биллэн турар кинини ирдээн сылдьар казахтар көмөлөрүнэн буолуо. Оччоҕо казахтар саха тылын туох да үрдээх үчүгэйдик билэллэрэ. Оччолорго сылдьыбыт айанньыттар бу саха тыла Сибииргэ улахан этностар, норуоттар алтыһар тылларын курдук билинэллэр этэ. Холобура, Уранга да бэлиэтээбитэ баар, Сырышевскай үрдээх үчүгэйдик бэлиэтээбитэ бу саха тыла французский язык северо-востока Сибири диэн. Онон бука бары Сибиир олохтоохторо үгүстэрэ даҕаны саха тылын бэрт үчүгэйдик билэллэрэ. Дьэ ол хомуйуу материалларын Александр Федорович Санкт-Петербурга илдьэн баран доҕоругар табаарыгар санскрит тылын үөрэтэр киһиэхэ бу саха тылын үөрэт диэн көрдөһөн материалларын биэрбит. Аны Отто Николаевич Бүөтүн биир да саханы көрбөккө сылдьан саха тылын научнай грамматикатын суруйан турар. О языке якутов диэн үлэтэ туспа кинигэннэн ньиэмэс тылынан тахсыбыта. Онно буоллаҕына аамай кэрэхсэбиллээҕэ Уваровскай диэн киһини сахалыы билэр нуучча киһитин көрсөн саха тылын материалларын хомуйбут уонна олоҥхолотон олоҥхотун текстин суруттаран ылбыт. Ол онно буоллаҕына олоҥхо диэн аатынан эрэйдээх буруйдаах эр соҕотох олоҥхону толору киһи ааҕарыгар анаан суруйан турар. Уонна онтукатын кини тылбаастаан, немецтии тылбаастаан кинигэтигэр киллэрбитэ. Дьэ, бу киллэрбит текстин кэлин АМРК профессора медик үөрэҕинэн Германияҕа сулууспалыы сылдьан олоҥхону аахпыт. Уонна сүрдээҕин диэн немецтээх амарын сөхпүт. Бу туох үрдээх улуу омуктара олороллоруй бу хотугу хаар-муус дойдуга дьикти да буолар эбит. Арааһа бу баҕар сыыһа-халты тылбаастаабыттара буолуо диэн кини оригиналыттан Варовскай хуруйбут сахалыы тылбаастарга сахалыыттан английскайдыы тылбаастарга туруммут. Уонна биллэн турар саха тыла туурак тылын кытта чугас диэн үлэтиттэн билбит. Онон маҥнай туурак тылын үөрэппит. Туурак тылын үөрэтэ сылдьан аны Пекарскай тылдьытын булбут. Пекарскай тылдьытын тууракты тылбаастаабыттар эбит. Ататюрк диэн президеннэрэ улахан үөрэхтээх анаан тылбаастаппыт. Инньэ гынан кини туурак тылын нөҥүө саха тылын үөрэтэн бу биһиги олоҥхобутун английскай тылга тылбаастаан турар. Уонна 1976 сыллаахха Америка журналыгар бэчээттэппитэ. Ити туох да үрдээх, анаан көрдөх улахан дьыала. Ити үрдүк культуралаах омуктар биһиги олоҥхобутун үрдүктүк сыаналыылларын бэлиэтэ. Уонна бу биһиги олоҥхобутун итинник тылбаастаан кини киэҥ эйгэҕэ таһаарбыта. Ону мин саныыбын, мин куруук судьуйаттарга кэпсиибин. Биһиги холобура алмааһы урут тэпсэ сылдьыбыппыт, ону баран билбэт буоламмыт бэккэ гыннаҕына түннүк тааһын эрэ быһар этибит диэн. Онтон бу олоҥхобутун була эмиэ биһиги улаханнык сыаналаабакка сылдьыбыппыт. Онтон дьэ бу аан дойду кылаан чыпчаала буолбутун кэннэ дьэ өйдөөмө билигин олоҥхобутугар биһиги улахан сыана биэрэн ити улахан программалары оҥорон үлэлээн-хамсаан эрэбит. Онон ити үрдүк культуралаах омуктар биһи олоҥхобутун наһаа үрдүктүк сыаналаабыт биир холобурдара ити Америка учуонайа тылбаастаабыта буолар диэн. Ити курдук аан маҥнай мин диэн ити суруйуута биллэн турар маҥнайгы холобур. Дьэ ол кэнниттэн олоҥхону суруйууга Иван Александрович Ходюков, Эдуард Аркадьевич Пекарскай, Ястремскай революция иннигэр кинилэр суруйбуттара. Онтон тыл, литература, история института аһыллыбытын кэннэ Платон Алексеевич Ойуунскай быһаччы ордоҕунан Андрей Андрей Савин, Сэһэн Иванович Боло олоҥхону экспедициянан дьон хомуйууга киирсибиттэрэ. Уонна түөрт сылларга олоҥхону уруйууга улахан хамсатыылаах үлэ баран билигин биһиги архыыппытыгар 126 толору тиэкис суруллан урулла сылдьар. Итиниэхэ буоллаҕына оччотооҕу биһиги маҥнайгы уруйааччыларбыт холобура Суорун Омоллоон, Пантелеймон Тулааһынап, Заболоцкай, онтон да атыттар ити үлэҕэ үрдээх күүскэ туруммуттара уонна дьонтон олоҥхоттартан талааннаах дьоннортон олоҥхолорун диктовканан да буоллар хоруйбуттара. Ити биллэн турар улахан дьыала дии саныыбыт. Ол суруллубут материаллар билигин архыып хаамай күндү кылаатын быһыытынан сыаналанар. Онтон хеттон ааспыт үйэ 60-70 сылларыттан олоҥхону магнитофоҥҥа хоруйа саҕаламмыта. Ити магнитофоҥҥа хоруйа эмиэ улахан биллэн турар наука хаҥа таһымын курдук көрүөххэ сөп. Онно оттон итиннэ Биһиги учуонайдарбыт Эдуард Ефимович Алексеев, Николай Васильевич Емельянов, Прокопий Алексеевич Ефремов олоҥхоһуттартан магнитофона суруйууну саҕалаан фонозаписьтары архыыпка туттаран киирэн барбыттара. Онтон бу билигин ордук ити памятника фольклора народов Сибири, Дальнего Востока Сирия таххарына сибээстээн биһиги улуустарынан сылдьан олоҥхону эмиэ магнитофонунан уонна кэлин видеокамеранан суруйууну тэрийбиппит. Инньэ гынан билигин биһиги архыыппытыгар туох да үрдээх элбэх олоҥхолор суруллааталлар. Ордук кэнники кэмҥэ биһиги Дарья Андреевна Томская олоҥхолорун уонча олоҥхону биһиги магнитофонунан уонна видеокамеранан суруйдубут. Ити биллэн турар тылынан айымньыны техническэй средствонан көмөтүнэн суруйуу улахан научнай суолталаах. Тоҕо диэтэххэ олоҥхоһут хайдах олоҥхолообутун ону толору суруйаллар. Дьэ ити. суруйуулары билигин биһиги фольклористарбыт сыа-сым курдук тутан, оттон билигин компьютернай технология сүрдээҕин сайдан эрэр. Ону биһиги ити ааспыт үйэ тоҕуһун сылларыттан олоҥхолору видеоҕа уонна магнитофонун суруйбут олоҥхолору компьютернай технологияҕа киллэрэн оцифровкалаан үйэтитиини ыыттыбыт. Уонна Сергей Ефимович Васильевтыын биһиги Олоҥхо инфо диэн сайты тэрийэн, ол кинилэр суруйбут текстэрин барытын туох сайтка киллэрэн киллэрии үлэтин саҕалаабыппыт уонна тоҕо олоҥхолор онно билигин толору киирэн тураллар. Уонна хаамай үчүгэй интэриэһинэй диэн Эдуард Ефимович Алексеев ити 60-70 сылларга саха олоҥхотун видеонан устууга үрдээн павлины ыыппыта, магнитофонунан да суруйбута. Оны кэлин ити Амырка тахсан олорон Гарвардскай университет үрдүкү музыка институтун кытта дуогабардаһан үлэлии сылдьар. Онно буоллаҕына ити суруйууларын барытын эмиэ оцифровкалаан билигин саайка таһааран аан дойдуга тарҕатан эрэр. Онно биһиги оттон университет преподавателлара Туяра Васильевна, Сергей Ефимович уонна гуманитарнай институтта Александра Дмитриевна Татаринова буолан кинини кытта үлэлээбит уонна итини барытын каталогтаан билигин аан дойдуга ол видеозаписьтары үйэтитэн научнай таһымҥа таһаарарга үлэлии сылдьабыт. Онон билигин биһиги ити олоҥхобутун сурукка бичиккэ да түһэрдибит, магнитофоҥҥа да түһэрдибит, уһуллубут, видеоҕа да уһуллубут. Уонна ити уһуллубут суруйуулары барытын билигин оцифровкалаан, сайтка киллэрэн, билигин учуонайдар, аан дойду учуонайдарын билиилэргэ таһаарарга биһиги чуолаан бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет учуонайдара, преподавателлэрэ итиннэ үлэлэһэ сылдьабыт. Ити улахан үлэ, билигин Олоҥхо института диэн биһиэхэ баар буолла. Ити Олоҥхо института билигин граннарга киирсэн эмиэ ити аудио-видео записьтары барытын түмэн үйэтитии боппуруоһугар эмиэ үлэлии сылдьабыт.